O, dwi'n cofio'r pentra yma'n arbennig iawn. Oedd hwn yn bentra eitha pwysig a eitha prysur yn 1944. A dwi'n cofio ni'n dod ar y ffordd yna a cael hyd i'r eglwys yma. Ac yna gynnwrf mawr yma, llawer iawn o mynd a dŵad. Ac bod yr Almaenwyr wedi clirio allan o'r pentra pryd hynny, i o'na rai ohonyn nhw yn dal ar ôl. Ac o dŵr yr eglwys yma, o'n adanio cyson ar y sgwar yma, falle da ni rwan. Ac yno oedd y snipers, ac o hwn yr rhan o drefniant yr Almaenwyr. Gadael chydig o snipers ar ôl y bob man. Ac o dŵr yr eglwys, a rhaid oedd cael gwarad â hwn. A fi ddawd a gwn rownd y gongol yna, a canolbwyntio'r saethu ar dŵr yr eglwys. A allan ddoth o, un oedd yna, hogyn ifanc oedd o, a fo redodd allan a'i ddwylo i fyny, a'i glyferwyd yn garcharor, ond o'n i'n faint o ddifrod oedd wedi wneud o dŵr yr eglwys yn ystod y cyfnod oedd e mewn y fanna. Dwi'n cofio am y lle yma'n iawn. Mae'n dod nôl i fi, ein beth y gweda fydden ni'n drychyd ar gefdi yn gytre. Fan yma, fe gyson ni'r glasur o seidiau gyntaf yn Ffrainc. Oherwydd oedd ni wedi bod yn lled fisi cyn yr amser ni, ac oedd yr un gwrthbyneddig yn syrfo prynu a sy'n ma'r dydd heddi. I remember you in 1944 when the first glass of cider in France. Yes. And it's very, very nice to meet you again. Yes. Alors, on les bouge. Yeah.